Montréal, le 17 février 2008. Lettre à Obama. Obama, tu es le fils de l'Amérique, petit-fils de Don Quichotte, le rêve de Martin Luther King. L'Amérique a vu souffler le vent qui vient du nord ou bien du sud. Ce n'est pas une tempête annoncée, c'est le vent de la réconciliation. Tu es le rêve de Martin Luther King qui arrive à l'apogée de son histoire. L'Amérique doit payer ses dettes et reconnaître toutes ses erreurs. Tous les hommes ont le même droit d'où qu'ils viennent. Attention, le bateau va tanguer. Accroche-toi, Obama. Tu vas entendre des vertes de pas mûres, comme si tu n'étais pas à la hauteur et que tu n'avais pas l'étoffe pour ce poste. Je sais que tu es déterminé, que ton courage est exemplaire et que tu vas aller jusqu'au bout de ta vision. Mais n'oublie pas d'où tu viens. Reste toi-même. C'est pour ça qu'on t'aime. Je fais un rêve à mon tour. Je vois les statues de la liberté qui t'a pris dans ses bras pour t'amener jusqu'au phénix de l'Amérique oubliée, pour hisser ton drapeau d'équilibre et de solidité de la grandeur d'Amérique. Il a fallu 5000 ans pour que l'entendement revienne, pour que l'homme comprenne que l'égalité, c'est l'union. Aujourd'hui, on y est, Obama. On doit te donner une chance pour accomplir ta mission. Choisis bien tes alliés à qui tu dois faire confiance pour t'aider dans cette bataille qui n'est pas une masse à faire. Petit-fils de Don Quichotte, arrivé tout droit d'Afrique, l'heure de la terre bénie a sonné. Ce ne serait pas facile de gouverner ce groupe paquebot avec des marins incongrus, malotrus et avides de surcroît. Pour ce faire, il faut s'accrocher à bâbord et surveiller ton gouvernail avec ta boussole à la main. C'est un challenge du premier ordre. Seuls les élus ont réussi. Il a rêvé, tu vas le faire. Tu vas sauver les USA. Tu es le phénix de Martin Luther King. Tu dois renaître de ses cendres. Là où il est, il t'applaudit. Crois-moi, je te le dis. L'Amérique doit comprendre que le vent a tourné pour les hommes qu'il contient. Ils ont envie de jouer une musique d'équilibre. Blanc ou noir, on s'en fout. On doit donner la place à celui qui a la mesure pour donner la cadence. Depuis la nuit des temps, on joue à sauve-qui-peut pour déséquilibrer les hommes dans leurs pensées en ignorant la loi à tout va et en écrasant la liberté des incompris. Ça fait pleurer la pluie comme des étoiles. Donnez-nous cette grandeur et cet honneur. Tu dois accomplir la vérité, aujourd'hui, non demain. Tu vas monter le drapeau de la liberté. L'Afrique te regarde en allumant une bougie pour éclairer le lendemain, en espérant chanter la victoire d'un enfant élu. On doit tous être derrière toi pour t'aider à avancer. Nous comptons sur ton allure, sur ton ardeur, ta foi et ton appui dans la pensée pour le temps et l'éternité.
Tu es le fils que l'on veut avoir. Celui qui sait écouter, respecter et agir avec justesse. C'est toi qu'on a choisi pour aimer l'humanité, pour lui donner toute sa fraîcheur, toute son ardeur. Tu vas donner la cadence pour faire oublier tous les préjugés. Beaucoup d'erreurs tomberont dans l'oubli si nous pouvons garder nos égos, nos ardeurs. La différence est une chance incontestable pour avancer. Si aujourd'hui on peut comprendre qu'un noir peut commander la plus grande puissance du monde, nous ferons un pas géant pour l'humanité. Message de Rio de la Feuille pour Obama.